saro nennia rogi menurut tinjauan Al-Quran. Innal insana lafi khusar. Majeppu iyaro sininna rupa tauwe engka manengngi ri arogingnge. Sangadinnami tau mateppe'e ri Puang Allah Ta'ala, pegau amala madeceng, sipaseng-paseng ri tongengnge, sipaseng-paseng ri asabbarakengnge. Iyanaro masohoro riengkalinga, hadirin yang berbahagia. Dalam kehidupan ini, tannia pabbalu'e mi bawang saro nennia rogi. Namo paddare paggalung, maderri to engka saro, engka to rogi. Tau jokka kantoro'e, passikola, guru, sininna tau engkae makkareso ri lalenna iyae lino, engka nengka nasaro, engka to nengka narogi. Al-Quran itu adalah qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Saroi tau makessingnge batena massempajang, khusyuk, tennang, makessing parengngeranna lao ri Puang Allah Ta'ala tempona massempajang. Ini orang yang memperoleh keuntungan. Naiyakia fawailul lil musallin. Sempajang magae, ranaka makkedae passempajang sahun alladzina hum fi salatihim, wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Aga yaseng takkalufang pelaiwi sempajanna? De' gaga tau marecu narekko massempajangngi, nasaba de' memetto gaga wedding irecuang. Ajai massempajang, tau de'e nasikala-kalang ri lalenna masigi'e, akko lettu'i akki onrong abbalukenna, pabbalu maderri nabengngo-bengngoang pangellinna, pangelli maderri to nabelle-belle pabbalunna. Inilah yang disebut dengan wail, ranaka paccallang, napunnai passempajang iyemi nametauki Puang Allah Ta'ala akkoki lebo'na sujjadanna, naekia akkoki lalenna tokona, maderrini nallupai Puang Allah Ta'ala. Ini sahun anis shalah, hadirin yang berbahagia. Sehingga dengan demikian, untung dan rugi menurut Al-Quran, di dalam prolog Al-Quran ayat sebelumnya, kedai Puang Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. De' namasiri, ayyadriba masalan ma ba'udatan. Pancaji sewwa-sewwa namotoni namo'mi, fama fauqaha, nennia lebbi beccu'efa pole ri name'e. Fa ammal ladzina amanu, iyaro idi wawang mateppe'e, bangsana maneng iye missengngengngi makkedae de' gaga napancaji Puang Allah Ta'ala tenna engka maneng hikmana, engka maneng manfaatna, engka maneng decenna, hadirin yang berbahagia. Maderrimi de'pa nairulle misseng secara langsung aga decenna. Kira-kira, Bu, nyamuk, tisseng moi yasengnge nyamuk? Namuk. Kira-kira narekko pikiran langsung idi ipake makkedae, iyaro Puang Allah Ta'ala sia-sia bawang si mebbu name, napanrasa-rasa bawang kissa. Naekia narekko ipikkirikiwi, pikkirikiwi, we, mega ladde hikmana. Engka nayaseng perusahaan mebbu racun name, ya. Engkana perusahaan mebbu pekkogi carana nipasang iyaro pallawa namo'e, engkana yaseng bocok. Mappammula bocok manifi'e, lettu bocok maumpe'e, nasaba narekko manifi'i, mammatanitaki tauwe pole saliweng, terpaksa menre'si perkembangan pemikiranna botting paruewe, makkedae aja nipake narekko bocok karawang, naiyakia akko tau maega saliweng, de namarigaga tau pake bocok maumpe. Jaji, iyatu sitongenna bennengnge de gaga namo, de namasija maega tau mabbija, hadirin yang berbahagia. Nasaba gara-gara iyaro namoe nenre pemikiranna rupa tauwe, makkeda daripada wenni-wenni to melli pabbura name, lebih baik akko boco bawang naipake. Naiyakia narekko majarangngi boco'e, sala-sala mopi ipake, naitaki tawe pole saliweng, terpaksa mebbusi boco mompe, kecuali narekko makessingngi kamara'na, namo de' napake boco, de' to gaga mitai pole saliweng, hadirin. Inilah hikmah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma ba'udatan fama fauqaha, bahkan de' namasiri Puang Allah Ta'ala pancaji lebbi beccu naiya namoe. Iyanaro nangi rampe, fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu min rabbihim. Agi-agi napancaji Puang Allah Ta'ala, aja natappa makkedaki sia-sia bawangngi. Naiyakia engka hikmana. Iyana mua wawang kafere'e, fayaquluna, "Madza aradallahu bihadza masala?" Magi nengkasi appakkue nebbu Puang Allah Ta'ala, ajjabanna je gaga name, jana gaga name. Pekkogi carana nato tennang, berat de' gaga. Naiyakia ternyata karena adanya nyamuk membuka lapangan kerja. Egana jama-jamang tau makkebbu dari bahan baku sampai dengan pemasaran, penjualannya, maega ladde hikmana iyaro gara-gara engkana namu. Naiyakia ri sesena tau massakkarengngengngi Puang Allah Ta'ala, tentu de' namaelo tarimai, memettoniha atinna mabboko tarimai riasengnge gau patuju. Yudillu bihi katsira. Maega ladde tau ifappusa. Naike mega mato lolongeng afatiroang, wa yahdi bihi katsira. Naike makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma yudillu bihi illal fasiqin." Iyatomi ipappusa ri Puang Allah Ta'ala tau fase'e. Niga nayaseng tau fase? Niga nayaseng tau fase, hadirin yang berbahagia? Sambungan ayat ini ada tiga, Ibu, ada tiga. Supaya ini kita tidak merugi. Nasa aja kammana saroi balu-balutta, naike rogiki ri yolona Puang Allah Ta'ala. Saroi akkantoroketta, rogiki ri yolona Puang Allah Ta'ala. Saroi wassele dare galutta, naike rogiki ri Puang Allah Ta'ala. Pegana iyaro, hadirin yang berbahagia? Wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Tau fase'emi itella ri lalenna iyae aya'e tau pusa. Niga iyaro tau pusa, hadirin yang berbahagia? Satu, alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqihi. Tau solangiengngi assijancinna sibawa Puang Allah Ta'ala ri monri mare'na, sesudah teguhnya perjanjian itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegana ero riaseng assijancing sibawa Puang Allah Ta'ala. Profesor Doktor Ahmad Mustafa Al-Maraghi di dalam tafsirnya menyatakan ada dua aspek perjanjian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maderri ladde engka tau nasalai jancinna. Pegana iyaro? Tempona riihitabia ri Puang Allah Ta'ala akki alamul arwah, "Alastu birabbikum?" Taniaga iya puammu? Taniaga iya mupupuang? Qalu bala syahidna. Makkada manekki, tempona engkaki ki alamul arham, arwah, lette lo ri arham, idi puakku, sadiaka maelo kasiwiangiki. Nanigi-nigi tau massakka, tempona engka akki alamul arwah, maka tidak akan terproses di alamul arham, iyanatu namaderi engka tau alaungeng, iyaregga maderi engka tau tallao lise'na tampu'na, nasaba iyaro nyawaewe de nasadia maelo makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Neke sininna lettu'e kehidupanna akki lalenna alamul arham, tallewi ri lino, rigau engkana purai tu mangaku maelo makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga dalam konteks ini, namotoni tania selleng ambo'na, tania selleng indo'na, naiyakia narekko matei anana'ero nade'pa naballege, sepakat para ulama, tau lise suruga anana de'epa naballege, namotoni kafere ambo'na, kafere indo'na. Kenapa? Karena memang proses perjanjian itu pada saat dia balik untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, namotoni selleng ambo'na, namotoni selleng indo'na, naike iyaro anana'e jajiwi rigau engkana ana' selleng, naratte umuru balege, de namaelo massempajang, de namaelo pajokkai syariat e, de namaelo pajokkai aturang engkaewe nataro Puang Allah Ta'ala akki akorangnge, maka inilah yang disebut orang yang mengingkari, dalam bahasa Arab adalah kafir, orang yang mengingkari perjanjiannya dengan Allah. Ini yang pertama, hadir yang bahagia. Yang kedua, menurut Mustafa Al-Maraghi, orang yang mempersaksikan perjanjian itu lewat sesama manusia. Jaji narekko puraki majjanci ri pada orowaneta, majjanci ri bali bolata, majjanci ri padatta rupa tau, naisseng Puang Allah Ta'ala makkedae engkana assitarongenna. Narekko makessingngi assijancingnge, de nawedding isolangi, de nawedding isalai janci puraewe riare ri pallawangetta, padatta rupa tau. Allah Ta'ala. Orang yang mengingkari perjanjian itu disebutlah orang yang fasik, hadirin yang berbahagia. Nalesseriwi jancinna. Satu. Yang kedua, wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala. Naiya riasengnge tau fasik, naiya riasengnge tau fusa, siladde bacawi ihdinas siratal mustaqim, tiroakki laleng malempu. Narekko engka tau nabaca ihdinas siratal mustaqim, naiyakia napappettui silaturahimna ri padanna ripancaji. Yaqta'una ma amarallah. Napappettui, naputuskangngi iya engkae napparenta Puang Allah Ta'ala pasisumpungngi. Madaritu ye, engka mala jamangngi. Narekko naitai tau massahaba'e sipammase-mase, nebburengngi cara fekkogi nawedding massasa, fekkogi nawedding kajajiang riasengnge assiabboko-bokoreng. Ka napoji ladde mappasilettu-lettung ada temmakkoa, sehingga weddingngi kajajiang tau puraewe massilessureng, tau puraewe massahaba, sibenci silalona nasaba adanya orang yang mengadu domba. Naudzubillahi min dzalik. Orang yang seperti inilah disebut kategori yang kedua adalah orang yang fasik atau yang disebut dengan orang yang dalam keadaan sesat. Naudzubillahi min dzalik. Padahal yang semestinya kita harus berusaha islahu zatil bain. Ada tau manguru jamang, sisereati, gangkanna de nasijampangi. Pada-pada pabbalu sandala, siebbureng uraga, pekkogi carana napaja mabbalu bali gardukku, paja mabbalu bali losku, nasaba iya mani bawang wedding. Ini termasuk di dalamnya upaya yang dilakukan oleh orang-orang fasik atau orang-orang yang sesat. Sehingga dengan demikian, di dalam ajaran Islam, de namarigaga tasseddi tau simangkekeng ada untuk islahu zatil bain. Narekko engka tau siabboko-bokoreng, Bu, engka tau pura massasa, de namarigaga tau mabbali bella, tau meloe pasiampei tau puraewe massasa. Kadae, macinnani tu yanu mewaki ada nakia masiri i mappammula, padahal de neng tau ja ladde yanu. Aku uruntu'i, melo sika pakkuie, melo sika pakkuie. Aja lalo na iyaro tapuadangngi, nasaba pede to melo mewai ada. Aja lalo iyaro na ilesuang. Makkeda pole ka ki anu, cani gare na mewaki ada, namoni maga, pede tattambani tu. Aga pura napuadakki iyaro onnang, tau macai e, yebbureng silaleng to jokka mewa sitangngi makkedae, yanu iyaro. Ebbuni seddi acara. Acara seddi majelis taklim. Ini tu rangkaian islahu zatil baini. Makkeda iyaro ki majelis taklimnge, de namarigaga belle maelo pasiampai tau siabboko-bokorengnge. Makkedai si A panitia. Iyaro panitiae ada si A, ada si B, ada si C. Apalagi narekko ilalenna ro kampongnge manessa tokoh-tokoh masyarakat, de namaelo siampai. Ya, de namaelo siaddampeng-dampengeng. Makkedani tu nomoro seddiewe, tolli togi nomoro dua. Akkadani idi panitiae, de toni olli nomoro dua, naika idi mi bawang wolli. Nasaba iya mettomi ro jokkaro. Ya, nasaba uppanna nissengngi makkedai engkai bapak nomor dua, de namaelo sitaki laleng masigi. Ya, terpaksa to mabbelle. Ya, iya tosi ro panitia si B, alena tosi jokka molli bapak nomoro dua. Tentu makkutana, makkedae, tolli togi bapak nomoro seddi. Abbelleni, makkedae, de, idi mi wolli bawang, idi mi wolli bawang. Nasaba tennia to idi pole molli iyaro onnangnge. Yebburenni sara. Sala cedde tu matu, inappai tamaki masigie. Naparessa manenni tauwe ki laleng masigie, de togi je gagaro, de togi ga. Apoga tu akko tamani ki laleng masigi, napolewi amawewengeng, de to tu natappa messu, nasaba natikko matawi iyaro to purene massasa. Ini namanya islahu zatil baini. Nangkanna wedding jaji tasafu, siajjama-jamakeng, siaddampeng-dampengeng, to siajjama-jamakeng, sangadinna iturungiki malaikat pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini yang kita harapkan, bapak-bapak dan ibu-ibu yang berbahagia. Naikia iya muaro maega idi, pekkogi carana nassara-sarang tau puraewe sisaro masei, padahal ini saatnya untuk kita saling memberikan maaf, untuk memiliki kategori yang kedua, orang yang merugi adalah orang yang memutuskan silaturahim. Berarti iyaro to makessingnge assiwollong-pollongenna padanna rupa tau, insya Allah itu akan memperoleh keuntungan sama dengan alladzina hum fi salatihim khasyiun, orang yang senantiasa khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu, sidang jamaah rahimakumullah. Narampei surona Puang Allah Ta'ala ri salah sewwanna haddese'na sebagai resep untuk meninggalkan, aja na to maelo mappassasa, aja na to maelo siabboko-bokoreng, jangan memutus silaturahim. Makkedai surona Puang Allah Ta'ala, "Idza aradta aisas su'adai wa mautas syuhadai." Narekko maeloko iko rupa tauwe tuo ri gau engkamu maupe, nennia mate ri gau engkamu mate sahe, sil man qata'aka, pasisumpungngi tau mewaekko massara-sarang. Bettuanna, namoni cammewaki ada to mallellung, nasaba iyanatu maressa, narekko engka tau naseng alena tuju, kemudian idi jokka mello, sarekkuammengngi nato silaturahim, tuli nassalang alena. Nasaba tujui alena, na idi melo mellau riasengnge silaturahim. Ini namanya sil man qata'aka. Satu. Yang kedua, wa'fu amman zalamaka. Akko maeloko tuo ri gau engkamu maupe, mate ri gau engkamu mate sahe, iyanaritu wa'fu man zalamaka. Addampengengngi tau gau bawangngekko. Ya, tentu iya marejjing, ya. Nagau bawakki tauwe naloi addampengi, mammata, tuli nakkinyarangini, ya. Tuli nagau bawanni. Iyana Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, ita-ita matoi iyaro tau meloe addampengeng. Akko atassala simatami kehilafang, de namarigaga, langsungngi yaddampengeng. Naekiya ko kedona memang muaha yaddampengeng ye essoede, nagau bawang siki baja, makkedae, aja lalo kasi'na mufarengkalingai makkedae waddampengenno, namoni kimi lalenna atie bawang makkedae waddampengenni. Makessing narekko de narifuadang makkedae waddampengenni. Nasaba yaddampengeng ammani ye essoewe, nagau bawang siki baja. Yaddampengeng si baja, nagau bawang siki sengadi. Nasaba kedo-kedona memang sah, malasa ulunna narekko de gaga tau nabengngo-bengngoang, ya. Ya, apa engka to tu, iyatu karakter mappakuatu. Bettuanna iyapa namanyameng pappeneddinna narekko engka tau pura nakalasiang. Yakko de gaga mancaji lasai ri sesena. Makkedai ini yang perlu dilihat, hadirin yang berbahagia. Yang ketiga, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko maufekko ri linomu, maelokko mate ri gau engkana mate sahekko, iyanaritu wa'ti man haramaka, werengngi tau passajuekko. Aga yaseng werengngi tau passajuekko? Maderri engka tau narekko masagenai, mabbage-bagewi. Gangkanna, nakarana de naribagengeng alena, pada giliranja me mabbage-bage, naseng pajai malengngi anu, de tomi nawerekki tempona alena mabbage-bage. Sebab kasi selle memang muatu masagena pappeneddingnge. Engka wedding mabbageang waramparang, engka to wedding mabbageang paddissengeng, engka to wedding mabbageang kesempatan atau kekuatan, sehingga dengan demikian makkeda Nabitta, niga pura passajuko, iyaro yolo nomoro seddi muwereng. Iyaro. Iya, tentu iye, marejjing-rejjing iye, ya. Itu siro idi makkedae, iya tonaro pura wemperekki, balas budi istilahnya, erettoi kasinna, sebab puraki nawereng. Iyano de nengka nawerekki, pajai toni marengngi. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sala-sala mofi narekko maeloi berjuang memperoleh kesejahteraan hidup di dunia, lebih-lebih kematian dalam bentuk mati syahid. Niga pura mabbage-bage, de nengka nawerekki, engka seddi wettutta matu nato maelo mabbage, alena tafa nomoro seddi. Makkedae, aja mo tafadangngi makkedae, idi tosi yolo uwareng nasaba de nengka tawerekka mero riolo. Bara naissengngi makkeda, "Wah, kessinna iye tau he, deha nengka naiwereng, naidi yolo tappa natawaingeng." Ah, itu hikmah yang dikomentari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini sudah dua ciri-ciri orang fasik, orang yang sesat, iyanaritu nafappettui silaturahimnge. Kemudian yang kedua adalah orang yang senantiasa wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusal. Yang ketiga adalah wa yufsiduna fil ardi. Jadi, merusak janji dengan Allah, memutuskan silaturahim sesama manusia. Kemudian yang ketiga adalah orang yufsiduna fil ardi, merusak di muka bumi, ulaika humul khasirun. Pengakuanna Puang Allah Ta'ala, iyanaro riaseng tau rogi tongeng-tongeng. Siapa yang disebut orang yang merusak di muka bumi? Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi. Apa yang terjadi di muka bumi ini, itu hanya menjadi persetujuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi manusia membuat ulah, manusia sebagai khalifatullahi fil ardi, narampeki lalenna akorang malebbie Puang Allah Ta'ala, kajajiangngi dosa-dosae, akkasolang-kasolangnge, bencanaewe, fil barri ri futtanangnge, wal bahri nennia ri tasi'e, bima kasabat aidin nasi, nasaba kedo-kedona iyaro rupa tauwe. Jaji de naweddikki makkedae mappakkosiro napueloe Puang Allah Ta'ala, jangan. Jangan terus menyatakan mappakkosiro napueloe Puang Allah Ta'ala. Kalau kita sudah berjalan di atas rel, ipajokkani sesuai aturan nappagguruangnge agamata, na de nairulle lettuki ero seddie onrong, iyanaro riaseng sunnatullah fil alam. Anu pura nafattentu memettoha Puang Allah Ta'ala. Naikia narekko de'pa nengka nariola, iyarega idi mebbui nasaba pelanggaran engkae nataro Puang Allah Ta'ala akki agamata, de naweddikki makkedae mappakkosiro napueloe Puang Allah Ta'ala. Sala-salangngi hadirin yang berbahagia. Contoh kecil, umpamanya engka bali bolata riolli lo maccueriwi salat berjamaah lewat armada tasbih ini, hadirin yang berbahagia. Aga nappebaliang? Naseng, de'pa ta gaga petunjukna Puang Allah Ta'ala. De'pa gaga. Ini jangan salahkan bahwa petunjuk itu datangnya dari Allah. Petunjuk Allah tetap ada. Naikia alenami makuttu, de namaelo lo mabbere jama. De naweddikki makkeda ya, de'pa ulo mabbere jama nasaba de'pi ta gaga fatiroanna Puang Allah Ta'ala. Weh, de najaji iya tu. Iyaro afatiroangnge idi mebbui, hadirin yang berbahagia. Ya. Makkotoharo sebalikna. Makkedai, "Magi mujokka malai agaganna bali bolamu?" Naseng, "Mappakkotosi haro totoku, natarongekka Puang Allah Ta'ala." De, tennia toto pole ki Puang Allah Ta'ala iyatu. Aderenna nato maelo pahangngi riasengnge kehidupan, hadirin yang berbahagia. Saya kira itulah tiga inti daripada orang-orang yang merugi, iya engkaewe yengkalinga ro onnang, makkedae janciewe lao ri Puang Allah Ta'ala. To maelo massempajang, insya Allah dena tu narisusa jancitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, aja narifappettu riasengnge silaturahim. Kita senantiasa melakukan hubungan interaksi sesama manusia. Nasaba iyaro dalle'e de nalangsung pole ri Puang Allah Ta'ala, tennia malaika tiwi'i, naiyakia padattami tu rupa tau wedding pasilele riasengnge dalle. Namo maga egana anre-anrena bali bolata, mega duina bali bolata, mega waramparanna bali bolata, naiyakia to pura maneng yewa massasa manre bali bolaewe, malupuki idi. De naweddikki makkeda, mappakkotosi haro natoro'e Puang Allah Ta'ala sala-salangngi. Namo de gaga agagatta ki bolae, makessingki akki bali bolata iya maneng, tidak mungkin narekko manrewi anre-anre, de manaha natiwirekki tassiwisa taddaung pisang, iyanaro riaseng silaturahim, insya Allah akan memperbanyak rezeki kita. Yang terakhir adalah jangan membuat kerusakan di muka bumi. Kerusakan itu kembali kepada manusia. Kita tidak bisa menyerahkan bahwa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana ayat, kemudian saya tutup dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nasib kita bisa berubah kalau kita berusaha untuk merubahnya. Tetapi ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada yang mengetahui kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali demikianlah uraian tausiah yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Marilah kita bersama-sama meninggalkan model-model kerugian di dalam Al-Quran menuju pada kemenangan dan keberuntungan, seperti salat dengan khusyuk, kemudian kita mengeluarkan zakat, kita melakukan silaturahim. Itulah keberuntungan yang digariskan di dalam Al-Quran. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.